Grænland er rúmar 2,2 milljónir ferkílómetrar að stærð, sem gerir eyjuna að þeirri stærstu í heimi sem ekki er heimsálfa. Til samanburðar þá er Ísland 103.000 ferkílómetrar og Grænland því 20 sinnum stærra. Í þessum þáttum ætlum við að kynnast lífinu í landinu, fólkinu, listum, menningu og hefðum. Við eigum margt sameiginlegt, til dæmis það að kunna kvarta yfir snjómokstri. Við ætlum að byrja á að kíkja á snjómoksturinn í Nuuk. Susoqaraluarpalluunniit sumiikkaluaraanniluunniillu sila oqaluuserineqartuaannartarpoq. Piffissallu imaalinerani oqallisaasoq tassaavoq Aput. Silarput nuannarivissarpara, apilluni issileraangat nuna. Apilluni issileraangat nuna pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnartut tassaapput nivattut aputaajaasullu. Ilaatigut apinerulluinnaraangat angummanniavissortarpugut. Tassami Juaavaraq nivattartoqatinilu angummanniavissornissaminnut pissutissaqarput. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Nuummi erseqqarissaaq kingusinnerusukkulli nuissarlunilu nittaalaarsinnaassaaq. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Apilluarsimariaraangallu Kommuneqarfik Sermersuumi nivattartut piffinni assigiinngitsuni nivatassaaleqineq ajorput. Innuttaasullu maavaliorpallaannginniassammata nivattut ulapittarput. Soorlu meeqqeriviit ornittakkallu allat aamma sullinneqartartut aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Ullaaq manna aallartippunga pingaatsiarnera peqqutaalluni isaariaannaat. Taava naammassereeriaratsigit massakkut qimaaffissiat allallu isumagissagut. Kisianni una ullaaq aallarniutit nivataagami apeqqereeriarmat maannakkut nivaqqeqqaarallaannassavarput. Naak kisianni qimaaffissiartut ilanngutissavagut soorunami. Aamma aputaajaassuit ullaaralaakkut nalunaaqutaq tallimanut amerlasuullu suli sinngunneranni aallartarput. Ullaakkut aqqusineq pingaartitaralugu inissisimateriarlugu. Aqqusineq piareerluariarutsigu. Aqqusineq ammareerpat parkerertarfiit aqqusineeqqat tigooqartarpagut aputaajarlugit. Tamakkua piareeriarlugit ullup ingerlanerani torersaarujoortarpugut ullaarnganni aputaajakkagut aqqusernup sinaaniittut kussernup akianut iginniarsarisarlutigit. Innuttaasummi angallatilersinnagit aqquserngit aputaajareersimasussaapput. Innuttaasut ilaa suliartortussaapput, immaqaluunniit ilai napparsimavinnukassapput, aqqusineq ammatipparput apisimatillugu. Ullormiillu ullormut qanoq apisimatiginera apeqqutaalluinnartarpoq. Ullaakkut suliartorutta aalajangertarparput holdit marlunngoriasaassanerlugit. Holdi aappaa ullaap tungaanut sulisut, holdi aappaa ualikkut unnukkut sulisut. Qanoq apitiginersoq apeqqutaatittarparput tamanna. Apilluaraagatta holdit marlunngoriasaartarpagut. Aputaajaassuseq ullaap tungaani ullukkut, ualikkut unnukkullu aputaajaassuseq. Nivattut uterfigeqqilaariartigit. Apummik nivannermik sungiusimasaqartuulluni nivatassap aamma qanoq ittuunera nalunnginneqarluartarpoq. Qasunarnerpaasarpoq. Issilluinnartumik apigaluttuinnaraangami. Apu oqitsuaraaraasarami. Taava oqitsuaraagami. Blokkiliariuminaal, qanoq. Ilivitsukkuutaartumik piiaruminaannerusarami. Taamaasilluni qalusisaqattaarnerat amerlanerulertarput. Apu isuutagaangami piiaruminarnerpaasarpoq. Blokkiliaralugu piiarlugu. Soorlu. Ingerlaarsornarnerusarpugut. Nivannermi. Maani sungiusimasaqarlugu. Naqqaluunniimmi aamma masakkami. Nivattuullunimita silassaq qanoq neriuuteqarfigineqarpa? Inuit oqartarneratigut immaqa oqaannaruma assigiinnarlugu silarsuaq kisimi naalagaavoq. Uu. Silami aqutsisuusinnaanngilagut. Silami aqutsisuuniarutta. Isumassaqartinngilara. Sialleruni siallerumaarpoq. Naalagaagaluarutta silami qanoq pikkunaatigissagaluarnerpoq. Sisimiut hefur upp á marga möguleika að bjóða í ferðamennsku. Hérna næst ætlum við að heyra í bæjarstjórninni sem er með áform um að bjóða upp á hundasleðaferðir, ekki bara á veturna, heldur líka á sumrin. Uku qimmit ukiup kaajallannerani qaammatini pingasuni sisamani qimussinit qimuttorineqartarput. Kommunalbestyrelsilli siunnerfigerusutaa piviusunngorsinnaassappat aasaanerani qimusserniartunit qimuttorineqarsinnaalissapput. Siunertaavoq uunga siunnersuummut umiarsuarmik tikittartut takornariarpassuit amerlanerusunik neqeroorfigisinnaanissaat soorlu ATV-erusukkunik imaluunniit qimusserneq misilissimanngisaannarunikku taamaallutik aasaanerani qimusserneq misigisinnaanngussavaat. Inga illoqarfiup kangiatungaa qimmilivittut tassa qimmeqarfittut siunnersuutigineqarpoq taamaalluni aasakkut umiarsuarmik takornarissat tikittartut aasaanerani qamutit assakaasullit atorlugit qimussernermik neqeroorfigineqarsinnaalernissaat anguniarlugu qinnutiginikuuaat. Takornariartitsinermi ingerlataqartartut Arctic Circle Businessilu qinnuteqartuupput. Qimussertarfissatut siunnersuutigineqarpoq tappikanngaanniit, tappikunga avannamut ingerlalaarluni kangimut tassa eqqaasartarfittut taaneqartartoq taanna aasaanerani qimussertarfissatut piukkunneqarpoq tassa takisuujunngilaq aamma qimmit aasakkut eqqarsaatigalugit takisuumut qimussinnaannginnerat eqqarsaatigalugu tulluartuuvoq. Qimussertarfiliornissap saniatigut ATV-t ingerlatigalugit nunakkut ingerlaartarfimmik pilersitserusupput. Tappikanngaanniit taakkunga akia una akia atuarlugu takkajaarujussuarmik ATV-ertarfissaq siunnersuutigineqarpoq taavalu taassuma saniatigut mittarfiup avannaatungaani Narsartaq aamma ATV-ertarfissatut siunnersuutigineqarluni. Kommunalbestyrelsi februaarip naanerani ataatsimiimmat aalajangiunneqarpoq siunnersuut innuttaasunut sapaatip akunnerani arfineq-pingasuni tusarniutigineqassasoq minnerunngitsumillu qimmiutillit tusarniarneqassasut. Taakkumi maanna qimmiliveqarfiat ukiuni siuliinili kommunip siunnerfigereersimavaa suliffeqarfinnit sanaartorfigineqarsinnaasoq. Taamaattumik pinnga tusarniutigineqarnera iluatsillugu qimmiutillit ataatsimeeqatigissavagut uunga siunnersuummut qanoq isumaqarnersut. Kisianni imatut paasineqassanngilaq una akuersissutigigutsigu taava pinngitsooratik qimmit takananngaanniit uunga nuunneqassasut. Uani qimmiliveqarfinngornissaanut siunnersuutaavoq aasaanerani qimussertarnissamut aallartarfissatut una siunnersuutigineqarami. Siunnersuut piviusunngortinneqassappat Sisimiut mittarfiata ungasinngisaani aammalu Sisimiut kangiatungaani siornatigut timmisartuaqqat mittarfigisimasaat aallaavigalugu ATV-nut qimussinullu aqqusiortoqassasoq. Sisimiulli saqqaatungaani maanna sanaartorfigineqalereersumi kangimut sanaartorneq annertusiartortillugu ATV-nut qimussinullu aqqusiarineqarsinnaasoq siunissami annikilliartortinneqarsinnaavoq. Sisimiut illoqarfiata alliartortinneqarnissaa tamaanga aalajangiunneqarnikuuvoq, taamaattumik ATV-ertarfissatut taanna akuersissutigineqassappat utaqqiisaarutaannaasussaavoq, tassa illoqarfiup alliartornera ilutigalugu ATV-ertarfik milliartortariaqassaaq allatut ajornartumik. Aqqusiortoqassappat siunnersuutaavoq ullaakkut arfineq-pingasuniit unnukkut qulit tungaanut aqqut ammatinneqartassasoq. Minnerunngitsumilli nuna aseroriartulissanngitsoq kommunip eqqumaffiginiarpaa. Pinngortitarput soorunami mianerissavarput, taamaattumik aamma siunnersuutaavoq 3 meterinik silissuseqarluni aqqusineq taanna atuarneqarsinnaassasoq. Tassa soorunami arlaatigut killilersimaarniartariaqassaaq sumut tamaangartaqattaartannginnissaat pinngortitamik aserorterinissaa eqqarsaatigalugu. Assakaasulinni qimussertitsisarneq Islandimi Svalbardimilu ingerlanneqartarput. Borgmesterilu isumaqarnerarpoq nunatsinni periarfissat taamaattut aningaasarsiornerup tungaatigut iluaqutiginiarneqarsinnaasut. Tassami takornariarpassuit illoqarfitsinnut tikikkaangata amerlavallaanngitsunik neqeroorutissaataqartarpugut, taamaattumik aningaasaajarfigisinnaasaannik amerlanerusunik peqalersinnaasuugut torrattorujussuussaaq, taamaallutik aamma qimmiutillit qimmiutimik aningaasarsiutigisinnaanerat piffissaq, tallissaaq, sivitsussaaq, tassami massakkut ukiunerani taamaallaat immaqa qaammatit pingasut sisamat aningaasarsiutigisinnaasarpaat. Qamuteralaat aamma ATV-t amerlanerujartuinnartut nunatsinni atugaanerat ukiuni makkunani malunnaqimmat atorluaasoqarsinnaasariaqartoq borgmesteri oqarpoq. Nalunaqanngitsutut ukiuni makkunani annertoorujussuarmik ineriartortoqarpoq soorlu qamuteralaat ATV tungaatigut, taamaattumik aamma uagut ineriartornermut innuttaasut maani peqataanerat takusinnaavarput, innuttaasut amerligaluttuinnarput qamuteralallit firehjulillit, taamaattumik aamma pissanganalaarsinnaasunik neqerooruteqarsinnaasariaqarpugut aamma kommunitsinni. Pilersaarut akuerineqassaguni ukioq manna aappaaguluunniit piviusunngorsinnaassasoq Malik Berthelsen oqarpoq. Erseqqissarpaali pilersaarut piviusunngussappat pilersitsiniartut namminneq akilissagaat. Kommuni aningaasartuuteqassagaluarpat taava aningaasartuutigisatik atuilersussanut, soorlu nunagissaanermut aningaasartuutit assinginik akiliisinneqassapput aningaasartuutit matussutissaannik. Já, og meira af hundasleðum. Hérna næst ætlum við að kíkja á Norður-Grænlandsmótið í hundasleðahlaupi. Við ætlum að kynnast þar tveimur keppendum, annars vegar þeim yngsta, 15 ára Nóa, og hins vegar hinni Rítu, sem er eina konan sem tók þátt. Qasigiannguani qimussit 15-it peqataaffigisaannik Avannaata Qimussersuanut angunniunneq arfininngormat ingerlanneqarpoq. Taakkunannga peqataasut marluk malinnaaffigilaassavagut. Angunniunnissamut ulloq ataaseq sioqqullugu angunniuttussani nukarlersaasoq 15-inik ukiulik Noah Christensen Petersen kiisalu angunniuttussani arnartaasoq Rita inuusuttoq qimmilivianni naapilaarpakka. Noah Christensen Petersen siornatigut meeqqat qimussersuaqartarneranni peqataasareerpoq, inersimasunili aatsaat peqataalernini qanoq igineraa aperaara. Pissanganarpoq, aatsaat misililerpara. Pissanganaruusap. Kisianni pissanganaveersaartarpunga qimmiat aamma malugisaramikku. Nalunarnerujuusussaavoq meeqqani 7 kilometeriinnaasarami massakkut 30 kilometeripajaaq. Avannaata Qimussersuanut angunniunniaraanni aamma piareersarfissaasarpoq. Noahlu soorunami aamma piareersarsimavoq. Piareersalaartorujuunikuuvunga sapaatip akunnermut maquullu tallimat. Taamanna piareersartiginikuuvunga. Naallu angunnissani qularigaluarlugu neriuuteqarpoq. Immaqa angutissanngilanga kisianni pitsaanersoq ilaat. Neriuppunga angussallunga kisianni. Ilimananngilaq sukkasoorpassuit ilaalerami. Qimussissatilluni eqqumaffigisassat pingaarutillit amerlapput. Qanorli pissuseqarnissani eqqarsaateqarnissanilu sillimaffigai. Eqqissisimaarniarsarisarpunga. Taavalu soorlu malinnaaniaalullunga susoqarpiarnersoq kukkunaveersaarlunga. Unnuaq tamaat eqqarsaatigilaartuaannarpakka. Soorlu qanoq iliussanerlunga sukkaniutileruma aamma ajutooruma qanoq eqqarsassanerlunga. Massakkut tamakku. Qanormita qimusserneq pingaartitsigaa isumaqartippaalu. Pingaaruteqartorujuuvoq, nuannarisorujuugakku kulturitsinnut isumaqartittorujuuvoq tulluusimaarutigaara. Noah uterfigeqqissuarput. Angunniuttut arnartaat ukiorpaalunni sukkaniunnernut misilittagalik aamma ulloq ataaseq sioqqullugu naapilaarpara piareersimalluinnarporlu. Tassa nalunaaqutaq utaqqinnaveqqavara. Qimmikkalu piareeqqavugut. Rita sungiussilersimagunarlunigooq pissangavallaanngilaq erinisullunili. Ullorli taanna nallerpat ilimagisaqarpoq. Iterumaasa immaqa WC. Ullorlu utaqqisaat nalleqaaq isiginnaartorpassuaqarlutik tamarmik aallarluarput. Minutserpassuunngitsulli qaangiuttut nukarlersaat Noah uggornaqisumik maanaannaq uterluni tikiuppoq. Qimminut allanut ilaquttoornerup kingunerisaanik qimmiminik uterusuttattoorsimagami ajutoorutigisaminik. Arnartaallu piffissap ilangaatsiaa siulliit ilaanniinneranik tusarfiginngeriarlutigu aarimmi aaqqissuisut suaaruteqarput. Aluitsup, erlinnartoqalaarami. Salliutasiaq kimmut qaqinerani Rita itsinngorsimavoq. Arlaq tamaviaarluni siullertikkiartorpoq. Rita apuuteqqammersoq aperaara qanoq ingerlasimanersoq. Anillaakkama taava katiguffissakka uanga siumuinnartuartunga imanna to-nngoraluariarlunga, tre-nngoraluariarlunga utimut saneqqoqqippakka. Nuanneq. Inuppassuit. Rita anngunniuteqataasarmat ataataasup panimmi peqataasarnera sungiusimavaa soorunalumi tulluusimaarutigisarlugu. Tassa ukiut kingulliit eqqissisimaffigittuaannarpara peqataasarnera. Anigornikuuara ukiut siuliini pissangarujussuartaa massakkut piorsarnerani annerusumik isumaqanngilara ornillattavara maani avannaata tungaanut aalisariarta. Annerusumik tassa toqqissisimaffigaara peqataalernera. Aamma nuannerpoq tapersersugaalerugut meeraanerani taamatut angusaqartarnera. Nala nuanneqqaaq aamma nuannertorujuuvoq. Tuusimarnanngitsoorneq ajorpoq taamaaligaangami. Ritap nalunngisaa aamma aperaara Ritap apuuteqqaarnera qanoq misigisimaneraa. Ajoq nuanneq pilluarnaq qulliit nakkaavissorput. Malinnaagatta itsimi seksimut ilaarpalunnginnami. Taava itsiorpallattoq tusarlugu qiiaamminarpoq assut. Nuannertunik, nuannaartunaqaaq. Aajukua Qasigiannguaniit Avannaata Qimussersuanut anguttut. Það er ekki til mikið af skrifuðum heimildum á grænlensku, en Grænlendingar byrjuðu að skrifa sögu sína um miðja 19. öldina. Hérna næst ætlum við að kíkja á safn í Kvasir-Kínagít, en þar er grænlenskunni gert hátt undir höfuð. Qasigiannguit Katersugaasiviani ukiuni kingullerni ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat malunnartinneqartarpoq. Ukiut tamaasa sammisat nikerartarput, ukioq mannalu kalaallisut allattariaaserput sammineqarpoq. Siornatigut ila allanneq atorneqarpiannginnami kisianni 1800-kkut qiteqqulerneraninngaanniit allanneqarnerat atorneqartalernikuupput kalaallinik nammineq oqaluttuarisaanerminnik oqaluttuarlutik. Kalaallit allaaserinnillutik oqaluttualiortut siulliit ilagaat Aalut Kangermiu. Taassuma 1800-kkut qiteqqutilerneranniit oqaluttualiani allallugit assiliartalersorlugillu suliarisalerpai ilisimaneqaatigillualikkaminik. Oqaatsit ulluanni saqqummersitaq efterskolertunit alakkarneqarpoq oqaluttuarfigineqarpullu. Aalut titartakkat 300-inngajak sanasimavai nammineq titartaallugit. Taava oqaluttuartoqqat ataani allallugit. Katersugaasiviup pisortaa nammineerluni qallunaajugaluarluni kalaallisut oqaluttarpoq, ukiorpaalussuanngortunimi nunatsinni najugaqarpoq. Taamaammat aperaara ulloq una nammineq qanoq pingaartitsigineraa. Uanga pingaartigisorujuara meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigisarpaat nammineq oqaasertik atorluarlugit, taava aamma oqaatsit allat ilikkarnissaat. Tassa taanna aamma tunngavigisarpaat oqaatsit ulluat. Nammineerluni kalaallisut oqaatsit ilinniarpai naakkukkusaraluarluni. Ila nalunngilara qanoq pingaartiginnersoq oqaatsit atorlugit inuit oqaloqatigalugit. Uanga nammineq ila misilittarpunga kuugaluarlungaluunniit misilittarpunga inuit oqaloqatigalugit pisariaqassappat kalaallisut, pisariaqassappat qallunaatut tuluttulluunniit. Neriuuteqarporlu. Neriussaanga inuit tamarmik eqqarsaatigissavaat oqaatsit paarinissaat, oqaaserpassuit nungulertarput imaluunniit allanngortaqattaarnerat malunnalaartorujuupput, ullumikkut SMS-ikkut allallu atorlugit ila oqaatsit oqaluttarnerput allattarnerpullu allannguuteqartarpoq. Taava ullumi immaqa eqqarsaatigilaasinnaassavarput siunissami qanoq paarilluarnerusinnaassavarput nammineq oqaatsigut, kisianni soorunalimi puigussanngilarput aamma oqaatsit allat ilikkartariaqarparput. Efterskolertunut uteqqeriarta. Efterskolertummita oqaatsiminnik pingaartitsinerpat? Pingaartikkakka tammaasunngilakka. Taava ullutsinni tammaartarami. Taava soorlu siulliarsuaq aamma oqaaseqarujussuaq tammarlu oqaannaraanni. Taava pingaartippara oqaasii imaattoq ulloqarnissaq. Oqaatsiminnik pingaartitsigaluarlutik aamma allamiut oqaasiinik ilikkarusupput. Ja, ilikkarusuppakka soorlu tuluttut oqaluttut. Aamma pingaartissinnaavakka ilikkarnissaq siunissaq eqqarsaatigalugu. Ulloq taanna aamma danskit Qasigiannguaniittut mininneqanngillat. Katersugaasiviup neqeroorfigai 2 timip iluani kalaallisut oqaatsit pillugit pikkorissarneqalaarsinnaasut. Neqeroorummik tigulluaasut ilagaat qallunaat oqaatsitsinnik soqutigisallit. Isumaqarpunga pingaarutilimmik katersugaasivik neqerooruteqartoq. Oqaatsit oqaluttuarisaanerat ineriartorsimanerallu tusarfigilaassallugit aamma soqutiginaqaaq. Alf G. Clifford oqarpoq. Isumaqarpunga oqaatsit ulluat suminngaanneeraluaraanniluunniit pingaaruteqartoq. Ingammik nunarsuarmioqataajartuinnarnitsinni nammineq oqaatsigut eriagisariaqaratsigit. Taamaammat ullormik immikkut eqqartuiffissamik peqarnera pingaaqaaq. Aappariit Danmarkimeersut siorna aggustimi Qasigiannguanut nuupput. Sivisuumik nunatsinniissallutik pilersaarmata aperaakka pingaartinneraat kalaallisut ilinniassallutik. Assut pingaartipparput, ilinniarujoorpugut. Nunaqavissunimmi attaveqassagaanni oqaatsit atugaat atorlugit attaveqaqatigiinnissaq pissusissamisoorpoq. Kangaatsiaq. Kangaatsiaq. Sisimiut. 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 Og så er der den der. Kangerlussuaq. Kangerlussuaq. Hérna að lokum ætlum við að huga aðeins að umhverfismálum. Við ætlum að líta á Facebook-hópinn Plastic Not So Fantastic, sem er með það að markmiði að nota sem minnst af plasti í daglegu lífi. Mamakujuttorutta, saftitussagutta, erruigutta, ila plastikkimik taasagarput inuunitsinni atugareqaarput. Naak immaqa tamanna ulluinnarni eqqarsaatigineq ajoraluaripput. Plastic Not So Fantastic, tassa Facebookimi qupperneq inunnit ukunanit pilersinneqarpoq. Tassani anguniarneqarluni plastik atornaveersaarneqarnissaanik qaamarsaaneq. Plastik tamaavik ajortuunngilaq. Ataasiaannaruna atortakkat uagut, føler jeg, uagut imaattornerup sissueqquunnarigut, uggornarnermut immamut pissappata. Taavalu tamaavik sinerissami najugaqarluta. Immamut pissappata ukiorparparpassuit arrortinniartussaagamik pinngortitap arrortinnginneranilu nerisatta imarmiut piniakkatta nerisussaallunikku. Plastic Not So Fantastic januaarip aallartinnerani pilersinneqarpoq. Aallartitsisulli ilimagisimanngikkaluarpaat piffissap taama sivikitsигisup iluani ilaasortat 2500 missaanniittut ilaasortarineqalernissaat. Tannginnaq takullugu taama amerlatigisut inuusoqutiginnittut. Nuanneq. Plastic Not So Fantastic pinngortitamut eriaginninnermut qupperniuvoq. Taamaammat soqutigineqarnera nuannaarutigineqaqaaq. Eqqissiallannarluni toqqissiallannarpoq ikinngitsugut pinngortitamik eqqarsartut. Tassami pinngortitamik paarsinissamik eqqarsartut. Nuanneq, tupaallannaq, amerliartuinnavinniarunarput. Aamma immaqa pinngortitamik paaqqinnittut, tassani ilaasortaanngikkaluarlutilluunniit aamma inooriaatsimeereerami. Altså, uanga eqqarsarpunga aanaakkutsinnut apersorutta qanoq iliortarsimanersut. Tassanili Aanaakkutta inooriaasaaneereerami pinngortitamik paarsineq, piniakkamik atorluaaneq. Inooriaasitsinneereerpoq, taamaallaanuna una inooriaaseq nutaajunerusoq, mingutsitsinerusoq. Qupperneq una qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik aallerfigineqarsinnaavoq. Assersuutigalugu suut plastikkiunngitsut atorneqarsinnaaneranik imaluunniit qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik imaqarluarluni. Imminut ilikkarfigisinnaagatta Nuummi immaqa engangsigt eqqarsaatigineruagut, sineriak immaqa inooriaasaaneereerpoq eqqarsaatiginikuunngisatsinnik. Taava imminut aallerfigisinnaaniassagatta. Kissaatiginarpoq aamma taamaammat tamarmik sumiikkaluaruilluunniit periarfissaavoq ilaasortaanissat, Københavnimiittorpassuaqarpugut Kalaallit Nunaannikut ilaasortaasut aamma siunnersuillattaartut. Så kissaatiginarpoq tamatta imminut ilikkarfigissasugut tigulaarinnissasugut. Arlallit aamma siunnersuutigereerpaat gruppimi imaattoq. Nittartakkami uani suut pisiarineqarsinnaasut. Taava tassa aamma soorunalimi pisiniarfinni nunatsinniinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu internettikkut pisiniartoqarsinnaagami. Kisianni naluara misissorluarnikuunngilakka qanoq akisutiginersut imaluunniit tamakkualu. Kisianni periarfissaapput aamma taakkua. Nuannequtaa tassani aamma uanga gruppimi aatsaat malugilerpara taamakkuninnga aamma pisiassaqartoq. Plastic Not So Fantasticimi aallartitsisut Pipaluk Lynge Rasmussen kiisalu Gitte Titussen Facebookimi quppernermi kisiat suliaqarnianngillat. Massakkut tassa suliniutigivarput soorlu pisiniarfinnuinnaanngitsoq kisianni aamma suliffeqarfinnut allanut arlaannik allagaqarniarluta, plastikki tassami killilersoriartuaarniarlugu atorneqarnera. Kisianni aamma misissoqqaarusupparput imaattoq. Oqaannarusunngilagut plastikki atorunnaarsiuk. Aamma imaasiorusukkatta, siunnersuuteqarusukkatta, aajuku allat periarfissat. Taamaammat massakkut misissueqqaarujoorpugut suunuku allat periarfissaasut, plastikkiunngikkaluartoq, pitsaanerusinnaasut. Pappilissat, ja, bambus. Assigiinngitsorpassuit. Imaluunniit arrortissinnaasut plastikkit isikkullit, ila. Pisiniarfiinnaannginnamik, aamma suliffeqarfippassuit, tassa plastikki atortorujussuugamikku. Aammami eqqarsaatigigaanni plastikki akikitsunnguuvoq suliarissallugu. Qanorluunniit aamma tassa sananeqarsinnaavoq. Taamaammat atorneqartorujussuugami. Taava kisianni allannguuteqanngikkutta, iliuuseqanngikkutta, taamatut ingerlarujuinnassagatta. Taava tassa taamaammat aamma suliffeqarfinnut tulluussinnaagami taamatut allagaqarutta. Já, það er sannarlega margt sameiginlegt með okkur Íslendingum og Grænlendingum og það er ekki bara það að kvarta yfir snjómokstri, heldur margt í menningu og hefðum. En það kom að lokum hjá okkur í þessum þætti. Við sjáumst í næsta þætti af Sögum frá Grænlandi.